Hayi ke njengesiqhelo ke kuye kuthiwe into inesiqalo ibe nesiphelo. Nathi ke Mzonsundu sifikelele esiphelweni senkqubo yethu yesine. Njengesiqhelo ke ndidla ngokuthi asihambi nomphelo sizophinda sibuye kungekudala. Manthathe elithuba ndizazise. Igama lam ndinguAvuyile intombi yakwaJola. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe sincokola ngesintu. Bota Mzonsundu lona kuJola umphango womqengebe inkomo sibomvu uthole lo mthwakazi owathi negama lam ke libe livuma ukubandila impondomisa. NdingumaJola yanda. Amako. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzonsundu. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula. Sithetha ngento namhlanje. Uhamba kwethu. Cinga. Uhamba kwethu kuyamba simkile. Basiyamkaka. Enkosini simkile. Siyivali kanjani? Hayi ke enkosini betnani simkile. Asakhamezambi. Efuna nje sijonge sibuye lumva. Mhlawumbe uchaze into ba ubuthanda intoni na kwezinto nendibuzenzile ngelixesha. You. Fumane into of guard, yes. You. Khawuqala wena. Na. Izicacela lokubla. Nangithandile le yokwazi ku awethu. Le yokwazi insimbi. Nangona singakwazanga nangona singakwazanga ungena nzulu ke ngoku kwensimbi ezi. Ukuba lena ithetha ukuthini lena ithetha ukuthini yena wabe sithi ba ukwazi uzenza cha so ucela umuntu wabe embo amchazele because umuntu xa efuna into kuye uyacela uba ucela umcacisele uba ufuna benjani into nonto. Thandile yona leya into qha ke nawe yona ngohlobo ndithetha singakwazanga ungena nzulu kuyo. Zanixhasa business yakhe ma. Ishishini lakhe. Nami ngiyabona nifakeni. Bekuthiwe yabachakazi ke. Andikwazi. Kodwa ke ngifakile nami. Ngikhumbule bendithe mina ndiyibona ngathi ayo yamaXhosa lento. Ngiyakhumbula nisitsho le. Ninani thini eyethu yesizwe sethu okanye bamnanthi eyamaZulu le. Qha thina ke sayiba sayithi sayifaki imibala. Khona nenye niphelelanga kule unqoba zibe mbili. Ke bethu nje basithetha ngoawethu. Nimxhase ufumaneka kwaThema kule nombolo ivele apha ngezantsi. Ukhona ke na ku TikTok. Wayethe ngubani? Awethu Qhawe ku TikTok. Ningamlandela lapha ku TikTok, nim-inboxele, nimchazele uba nifuna into kanjani. Nikhumbule seyizoba yi-Heritage Day. Heritage Month songena kuyo. Ofuna ninxibile ke isintu senu ke kuba ndiyanazi ke anesinxiba isintu nesinxiba nge-Heritage Day.
Bawuqonda hayibo. Umxhosa la wena. Ekunini ukhuluma apha. Hey yabo mfondile umxhosa. Abafo hayi. Ngisuke emthatha kodwa hey ukhulume ngantoni ke ngoku? Abantu basemthatha kwelicala laseGauteng kwase November. Yo baqonda ingqawo. Yintoni ngoku? Awuvayo hayi suke emthatha ukhona omnye nandisifana naye. Uyambona mos umuntu obaba eqolo. Ya le iyakwazi ukolusa le inkomo. Uyaqhawe qolo. Hey. Hayi man iyakhuluma le ndoda. Bakilike kwaye sezoti so siphandle. Ngandisela drink, ngibandandisela drink kodwa ngelo xesha. Azelo umjidi. Abe ibuza igama lami kutheni ungumajola yanda nje. Hey. Okay. Nesixhosa sakhe nje yangibuzayo. Siyaye. Wemani yabo hey. Hande ngicacisele. So ulimpondomise. Hayi kaloku nawe uyalive igama maso uyachaza uba ndilimpondomise. Oh, nami ndilimpondomise. Funny enough, Mawa, this to Basai. Oh. No. Mawa, Umpinga. So ever since then, that man in this man, hey Mawa, so two man. Tell us how to Mawa, and this was Yaz, Hey. And Banins, Abasuka Kola, Abakuluma, Bakulu, Apa, hey. And also Buza, I was a man at Bizanga, Goldblum against Swaya, but Bafo now. I have had Bafo, Tenlo, Zulu Tenlo. I'll see. No, what am I? Hey. I'm funny also up. I in Kabayami same tat. Hey, I'm from the door. Hey. Quite a little chubby up. This is like a copy. I book it. That's what I could have said. Ndigegamazi ngoku. Uhlelo ke ngabantu ke sizindlala ngendlala ke sibanenzi yayibona ngosinto yaseJoburg. Uthethe loqonqethi umthetho uqoza lapha. Bonke abanye Ngiyabazi nje. Ngabatswane, ngabashakane, ngabatsonga, ngabaZulu. Uyamazi. Ndive xa ethela ngqo amanenzi amazulu. Qonda. Uthethe ndive no ikhona igama libizileyo nje lesiXhosa. Walibiza ngathi uthethe isiZulu. Ngibani kubani igama lakhe? Hayibo uyalazi ngobani? Ulolu hlanga. Ngumzulu. Kodwa siyazi angesambuza yazi kodwa ngumzulu. Kuba uthethe isiZulu. Hayi, dambiza. Hey girl, right? Ngoba like ngoba ngithethe isiXhosa sami ke like manje you have left the isiXhosa. Did. Kubani igama lakho? Hayibo, ngubani lesilungu igama. Lesilungu. Qonde, ndithi hayi kaloku elako kwenu lesintu anjoga ncube. Ngibani igama lakho alibizi? Hey. Ndichilo hayi. Ndichilo man, ungumXhosa wena. Kothuke umuntu wonke pha. NgumXhosa. Kutheni kungathi ungumXhosa? Yo uncede wafika lapho. Intoni ngaka ngoba ndinalo uba xa umuntu efika kwenye indawo azitshintshe ulwimi athethe ulwimi ngamanye amaxesha nje ndiqonde uba okay uhleli kakhulu kweli cala laseGoli and apha eGoli kuthethwa ntoni isiZulu kakhulu ukuba kutheni uthetha isiZulu kakhulu nama ndiyazi kuba kaloku uyabona amazulu wona hleli kulwimi lwawo abazozijika umuntu athi okay ngikhuluma isiXhosa ngokukhame ndithethe isiXhosa bakhona kodwa Ngabile. Khona ichomi yami yasithetha shebe isiXhosa daddy yo awutshintshi wena. Bathethe isiXhosa. Bakwade nikwada mani maXhosa because khona umnyathi ngoku sendikwazi noyilungisa ndimazi ukuthi ubusuka kuphi eEastern Cape. The minute abekwada kakhulu iqonqo okanye ikomani Sengathiwa ngumthatha okanye kwethini. No, enyanyana uba uqonda xa ujonga abantu baseqonqa abalapha nabasekomanqa. You.
Okay, sure. Awugqibile mthitama, it's fine. Then abethi abamthatha nentoni sisizulu okanye be deep Xhosa. Uba ungivula ngomzulu kanye deep Xhosa. Oh yeah. Benzayo kuleyo into ndithi uba umthathe like iTranskei side. Nangona basesayiyeka ke laa nto yoba Transkei sisky, but iTranskei side deep. Bayasazi kakhulu. Whereas apha uthi sisky Sizenze isilokishi. yeah. Kodwa ke bensitsho ndithi umuntu makahlale athethe ulwimi lwakhe. Ungatshintshi. Oh, mna kuthe wena uthanda lena yele nto. Mna bendithande le bendiyithethile yokugqibela besiyithethile notata-mawawa. Leyoba wakubekwa litye. Bandifundela ukhula kubekwa litye. Akunyanzelekanga uhlamba izandla xa ubuya kuba amaxesha uyafika phaya emangcwabeni ufika uthethe ntoni zokwenza into ethile uhambe ungakhange ubambe nto umke. Kodwa sawumane sithi ngicela umbekele amanzi uhlamba izandla ungakhange ubambe nto. Ngoku ndifundile akubekwa litye akuhlanjwa izandla ungakhange ubambe litye. Naleyo ba bendithele naqala ke lekatata uNzotho bendicacisela uba dala umuntu wayilaliswa kolokuthula lakhe ngolahlobo azalwe ngayo wade wasibonisa indlela umuntu ebehleli ngayo esibelekweni kumamakhe ubekwa kanjani. Qha umane uzibuza uba imilenze igotywa kanjani nentoni. Kodwa ke ndifundile apho ukuba umuntu ubekwa engcwabeni lakhe ngolahlobo. Khona nenye into manje ndicingayo ethethwe ngutata uYani. Utata Yiba ukuba uyakwazi ndandiyothuka khona uqinisa iyadi yakho. Obviously uyakwazi uba obviously ubiza onke sithi ndiqinisa iyadi ndibiza bonke oojona esa xhela inkomo then bendithethe ebuhlanti uba sinyanyaza ukuthi ndiqinise iyadi ngolu hlobo then ndihambe mhlawumbi ndifefe nje apha ebuhlanti then ndiqinisele iyadi. Okay but izawuphinde ibe duru kakhulu ngoba uzawuxhela noxhela and ke apha kuthi ngokukhona uba xa kuxheliwe kwafuneka neendywana zibe khona. Ityiwe notyiwa. Duru kakhulu. Kodwa xa ndicinga uba ayinoba duru lo mhlobo ngoba kaloku nazi iibhotile zingaphi. Masicingile mfuyo uzayixhela semhlabeni. Kunyanzeleke baxheliwe? Watsho kaloku yena wathi uba uyakwazi noba uxhele. So awunoxhela nkukhu uzawuxhela ibhokhwe okanye inkomo. Hayi bo hayi ke ukhona ke usisi ebesibuzile esithi sikhona isiduko samazangwa. Bomzangwa kubekho nomzangwe. Umzangwa wokhwalo omlanjani oncuthu into ezimnandi. Bayayithanda lelo ndawo into ezimnandi. Baphuma kwisizwe samaMpondo abazazi bonke abazazi most yabo okay most yabo endibaziyo bensi uyazazi uphuma kwesipesisi ndingumXhosa ndithi imali uyazazi uphuma kwesipesisi cwaka ningamaMpondo omzangwe ochiya ontelele ngabeSuthu bona baphuma kwesa sizwe sabeSuthu phofu esasizwe sinomfene sinoNcilashe njalo nje. Hayi ke uvile ke sisi ndiyathemba uphendulekile. Okhanye ke lo ebethe sisi ndikhulise umntana kadade wami. Udade wakhe wasweleka wakhulisa umntana.
lowo. Ngoku umntana kufuneka oluthile ebuza into yoba uyakwazi ke ngoku uba nezibazana. Kaloku ngokwamkhulisayo umntana njena ngumama womntana. Ngumama womntana. Ngoku kaloku umbuzo uzothi utshatile na njengoba ukhulisa umntana? Utshatile umntana wakho uye kuwe nomyeni wakho? Uba utshatile uyakwazi uba nezibazana. Ukhumbule Mama uBlayi wacacisa into yoba wachaza uba izibazana dala ngumama otshatileyo. Kuba ezama uyitshintsha ke wayizise kwiinto zangoku. Izibazana ngumama otshatileyo, ngumama womntana. Kwakho lo uthi mama ke ngoku xa sizijika izinto kuba izibazana ibe ngumama otshatileyo. Ukuba umntu ube nomntana engatshatanga, lo mntana ngumntana kamamakho. Umamakho, umakhulu womntana nguye ozoba lizibazana ngale mini umntana aphuma ngayo. Wathi lo mntu ngoku ke ngoku nizama uthwala ke ngokumama kuba kaloku uthe izibazana linxiba umbhaco othe ngqu ezinyaweni, lifaka iqhiya, lifake intsimbi, lifake incebetha. Incebetha, iqhiya nombhaco othe ngqu ezinyaweni zinxitywa ngumama, ngumntu otshatileyo. So lizibazana. Lizibazana elo. Awukwazi uba lizibazana uyintombi. Ngaloo mazwi ke sisi, ukuba utshatile nguwe izibazana lalo mntana kuba lo mntana ukhuliswe nguwe. Ukuba utshatanga, izibazana ngumama wakho. Ngiyavakala ne? Ngakumbi usekuzobetha. Ndiyazama uyicinga yazi ndiqanda. Ngiyavakala. Mhlawumbe sekuzobetha nenyanga yonke kuzongena abantu mabazazi. Nayazi bakhona abazulwa. Athi hayi ke mna ngikhathana uba kunothiwa nandi lilo qha ke. Mntanam lo. Asilwi nani, qha siyacebisa ukuba izinto zesintu zinjani na. Hayi, ndiyafunda. Make bekela lento ndiqonda ndizokuxelela ke ngale. Benke nahamba mos ndaya eSwatini. So bayachaza ke bayaxela uba kwenziwa kanjani izinto. Bezothuka ke izindlu zaphayana zeziya zipha kuShaka iLembe. Waronta ongquphansi. Zizwe eziya. Xa becacisa ke yona ibindothusi leyo xa kucaciswa ke kuyacacisa uba kwenziwa kanjani, kuhlalwa kanjani kwezi zinto. Indlu yokuqala wathiwa ihlala umntana phaya oyintombazana. Ibe yomntana ongunyana elandelayo yabantu amantombazana. Aba bangathi bayakhula. Kutheni kuhlala lo intombazana? Kwenzelwa xa uzoliwa abantu beqonde mabaze bazodwa. Bathi besangena kule ndlu yokuqala baphandlwe kulo mntana uyintombazana. Basole betyhafa lo ikwekwe abaleka yochaza into yoba naba abantu bafikile kuphele kuthathwa lo intombazana ayotshatwa. Akukho budlobongela nje labo khona njalo. Kaloku kuthiwa kaloku abantu banjalo kudala mhlawumbi ngelaa xesha babukhona. Kuphele kuthathwa lo mntana uyintombazana. Yhu, hayi ingandiyabona. Avuyile uzohlala phaa kulaa ndlu yokuqala. Xa kwenzeka into mayiqale kuwe ndingakhala shem. Soze ndilunge. So lilonke amadoda kwela cala uzama ukuthi ba amagwala isikaba. Andithethanga lonke. Kaloku uyibeka kanjani? Uyibeka usole ungaliwa. Ubugwala lo. Ubugwala. Ngoba umuntu akangena endlini yakho. Ayangena bokwenu abezokulu. Bekumele udibana nalo uzabe tata ekhaya. Lo uzavesta alwelile. Nami ngicinga kuzokwenziwa kanjani kuhlala utata tata ekhaya phana unkosikazi wakhe. Lothiwa xa kuthiwa intombi yhu, hayi ingandiyabona senifakwa nje entweni kanjalo. Phela ucinga ungaphansi lo so akhona ebhaglass. Akho mnyama kuyangena. Yho, yagoba phakathi.
Asiyazi ke ukuthi bawakwenziwa njani bawahlala mhlawumbe bahlala amantombi nalapha ukuthi abantu bazophandla. Asiyazi bakwenziwa kanjani. Hayi ndazihle. Hayi yenye wafuna ngingena nzulu. Bakoti bakwenziwa njani iqala. Hayi ndiwathende wathembile kodwa amampondomise wona hayi no hayi. Ikhona into yazi ba xa kwento zami zothanda ndiyathanda masungena kula makhasi onxibelelwano ndifunde into then aze qha ndisike ndidikwa zii-comments because abantu bayathanda ucomment into eziphume ecaleni. So apha because bendimane ndizibuza ukuba kutheni ngoba sithetha ngomthatha. Xa uthetha nabantu basemthatha umntu wasemthatha uzakuchazela ukuba gcwele amampondomise nale nto nabathembu. So ndiyayifunda le nto kwasoloko mos ndifuna ukwazi lukhulu ngobuzo obuphuma kubo. Nje ndiyifundayo le nto amampondomise sasukuba masiyekele kaHope nokumkani uMhlonhlo. Uyazi yona leyo. Oh okay hayi. Benzokubuza qala uba ubani uHope. Exactly. So apha xa kufika amabhaca efika phaa kwela cala amabhaca abetha amampondomise. Amabhaca abetha amampondomise. Kwathiwa ngabantu. Kumfazwe. So amampondomise aqola hey asinowamela la madoda. Kwaxwexwa ezi ke ngoku abathembu uba madoda laba bantu ndingathi bazawuthatha nalo mhlaba. So baphela bewina lo mfazwe. Ngoncediswa ngabathembu amampondomise. So bendiyothuka loo nto. Zikhona ezinye izinto like uba simane sifundiswa ngoJan van Riebeeck noPiet Retief whereas uba bekumele uba besinofundiswa ngezi zinto. Jonga le kaMhlonhlo ke ngoku. UMhlonhlo ukumkani uMhlonhlo. Le kakumkani uMhlonhlo, ukumkani uMhlonhlo. Kwaye naxa umguglishayo uyachazwa as one of the freedom fighters. Yabo. So uHope wayephethe umasipala othile pha kwela cala. Yabo. So andiyazi ke uba but ke nokumkani uMhlonhlo wayesewoyini. Yabo. So ikumkani beyikhetha uba beyibona uba lo mlungu zama undiqatha. Hope umlungu. Kodwa ngegabeni. Lo mlungu zama undiqatha. And uHope ndicinga ukuba ngumhlaba wabeSuthu okanye andiqinisekanga phakathi kwabeSuthu okanye kwamaXhosa andiqinisekanga. So abesithi lo mlungu uba ufuna uthatha laa mhlaba. Qha ke ngoku akazokwazi uthatha enguye yedwa. Ngaske ancediswe nangamampondomise. Xa esi story ke xa ungena uba ungena uzama usifunda nzulu, yabo. Sikhona indawo kweqoba andiyiqumile guys no but there's no way yabo. So le kumkani bese kuba okay nantsi into esizayenza. Ukuba ndiya nomkhosi wam pha aninzi amadoda azawusweleka pha. So eyona nto sinoyenza asizobe sisilwa ngemikhonto pha. Ndipha umkhono wekati. Ndipha umkhono wekati. Ayiyo. Ndipha umkhono wekati uphela nabantu abayi-4 at least apha kulo mkhosi wam imikhono ekati. Sawudibanela nabo aba bantu kwindawo ethile iyachazwa kwezi ncwadi but ikufuphi kulaa region and indawo ezi sizwe sawudibana normally zidibana kuyo. Xa befika apha hayi kumkani besithethe kakuhle ingabi khumshana ingabi khumshini besithethe kakuhle
nesizwe esibabethuba bazobulala. Madoda, nobulungu othi ukuba masilweni kwenzele sinibethe sizothatha lo mhlaba wenu. Into engingazoyenza yona. Lapha nazo indawo endiqonda bayayiquma shem. Kuthe uba laske ihashe likakumkani omhlophe lakhaba ubulungu wasweleka. Ngoba ihashe nalo belibhizi lisebenza la. Ayigqiba ukukhaba lo bulungu wasweleka. Yeqala kumkani. Waqhweshele noba sisizwe sabeSuthu, waqhweshela kwisizwe sabeSuthu. Wazofunyanwa ndicinga noba after iminyaka 10 wabanjwa. Andiyazi noba waphela ephuma okanye waswelekela phaa. Kulapho ubukumkani bamaMpondomise buxuthwe ngelaa xesha. Azobuyiswa ngo-2019. Ezinye izinto sawina sancediswa ngabathembu ukuze siwine emabhaceni. Sabona uba siyiwinile mfazwe, masike sibize abathembu. Ukhona lo ayisothuka le basebethwa ngamabhaca. Kodwa ngisafuna siwini ngamathembu. Ayichazile ntathu ngizothi babathembu abantu abakhulu. Bakhona abathembu basingadanani. Ukhona lo bebuzile into ba asithi ucela ucaciselwa ubanzi ngalamakhosikazi kaNkosi uPhalo, King Phalo. Ngoku-ke khange ivakale kahle into ofuna ucaciselwa kanjani ukuba bathini kuba ndiyayikhumbula uTata uNzondo ecacisile ngabo. Kodwa-ke ndiyakhumbula uTata uNzondo ecacisa ngalamakhosikazi akaPhalo. Sawuzama ke uba bengathi uyacacisa ngalamakhosikazi. Sithembe uba umama kaGcaleka nomama kaRharhabe. Sithembe uba uzobe uphendulekile ke ubhuti lo ebebuzile ku-YouTube. Nikhumbule bethunani ningalibali ukusubscribe nokulike. Nichazele nabanye ukuba mabasubscribe. Amanani ethu anyuke. Singahlali kwindaweni. Niyazikipha. Uzongena Intwasahlobo. Ngoku-ke kufuneka nani nibe bahle, ninxibe izikipa masiyembo. Ithi izikipa mangwanya masiyembo. Nawe ke sakubhala leyo yakho mhlawumbe ithi Mahlubi masiyembo. Iskipa i-250. Ihuti zona siyaziyo kwangu. Kaloku ba kuyabanda ngenyanga yomnga, ngenyanga ethile. Bakhona laa nto bekho iingqilane ezikhoyo ozoma ufake ihuti. Iihuti zethu ziyafumaneka ke nge-330. Phamba siyivale ke bethunani. Akayazi naye lona. Ndifuna nje sikhe sijonge enye into. Now kuyazi ke into ba xa kwenziwa izinto ishoot ezi kubakho izinto ezingaphumeli ezingavezwayo ezingalenzi ixesha kwinkqubo le. Ngoku ke sojonga zona ezinto ezingakhange sojonga zona ezinto ezingakhange zilenze ixesha kwinkqubo yethu. Jonga la bekhupha amehlo. Into yobana eza kunika iintlobo. Mandithathe eli thuba ndibulise. Igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJona. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi Sincokola. Elaa khala ulitshope kakuhle ufake ulathulile. Ayizithi fula ke into.
uchamba lefemini. Uyiwe ke kwiveki elandela ibe inkomo. Mm. Kwinkomo lena kuye kuthiwe Inkomo lena sisibadlalayo. Utithe into ando lunzulu nokuba sidibene philile ke Ne Petru mascala. okay. Khona nalando le Like man senza la nto yayo. inene siyanqina kuba nyani engapheliyo iyahlola. Yazibusela kuni lonke igama lami ndingu-Avuyile intombi yakwaJola. ngoko hayi bakuthi Ithi qi. Ngitshilo wathi ithi qi. hayi Zininzi into ezenzekayo zingaveli nobethu zikavezo bethu nale ayiyo yodwa into ibiyenzekile. hamba sivala Ngiyazithanda ndibuye yifiva wakhona. Hayi uyabethwa ngabaphansi uba zinto lento zivezayo bona abaphansi bahleka athi jini impondomise lenza kanjena. Xa siqukumbela ke bethuna ndifuna nje ukuthi ukunishiya nalamazwi. Ewe asizokwazi ukujika izinto zibe ngolahlobo zazingalo mandulo. Ewe basijika indlela izinto esasizenza ngayo. Saqhekeka sisisizwe esimnyama. Kodwa xa sinoqina isibindi sisebenzisana sifundise ulutsha nabantwana bethu ukuba izinto zazenziwa njani mandulo. Bona bangaba negalelo elikhulu kubantwana babo nezizukulwana zethu. Isizwe esimnyama siphinde simanyane kwakhona. Nikhumbule Mzontsundu kuthiwa bagotywa besebatsha. Ngaloo mazwi ke ndithi camagu sizwe simnyama. Camagu hey hawu yathetha Chaphakathi. sikwazi ukhulisana. Ngithanda ufuna ukukhala njena. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana bakhona kungekudala. Qamata azazigcine athumele izidalwa zemimoya engcwele sincokole nathi ethongweni ezilo sisikhusele. Camagu Mzontsundu. Camagu. Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula Mzontsundu, eli ixesha lelethu.